Si, nos tin un grandioso campaña nobo cu ta nos campaña di Oh Mama, unda cu bo ta participa pa gana un cushina nobo nobo na Ling and Sons Food Market. E cushina aki ta di Kooyman, dus esaki ta un campaña cu nos ta haciendo hunto cu Kooyman y tambe hunto cu Fun Miles, paso no solamente bo ta gana un cushina nobo nobo, balora na 3500 florin, Pero tambe erbij bo ta gana 50,000 Fun Miles pa asina kinanan bo por usa ku bo kushina nobo nobo na Kooyman. I esaki ta un kampaña ku nos tinele full luna di mei. Dus no solamente nan ta bisa dia di mama, pero klientenan tin full e luna di mei pa partisipa pa gana e tremendo premio aki. I pa gana e premio aki ta sumamente fásil. Úniko kos ku bo tin ku hasi ta di mes hasi bo kompras na Ling and Sons Food Market i bo ta partisipá ku bo kompra di 75 florin òf mas. I tambe sumamente fásil ta kon bo ta asina kinanan dumei ku e kampaña aki ta ku bo ta scan e QR code ku nos tin na Ling and Sons Food Market, dus na kada kaha bo tin un QR code, bo ta scan esaki. Registrá i manda e potrèt di bo resibo pa asina kinanan bo ta partisipá outomátikamente pa e kampaña. I tambe bon notisia ta ku tur nos VIP membersnan ta partisipá dòbel pa gana e kushina nobo nobo aki di Kooyman, kual e representante di Kooyman tambe ta bai duna mas informashon over di e premio grandi aki. Kampaña aki ta durante ful luna di mei i dia 31 di mei nos lo saka e gran ganador Ku ta gana, manera nos a bisa, nan ta gana e kushina ku bo ta mira aki, ku ta na balor di 3500 florin di Kooyman, bo ta gana 50,000 punto di Fun Miles i riba dje tambe bo ta gana 500 florin di gift card for di Leon Sons Food Market. Kema no solamente bo ta gana e kushina, bo ta gana tambe pa bo por yena i stock up bo kushina ku di mes produktonan di Ling and Sons Food Market. Sí, nos ta sumamente kontentu ku nos ta forma parti di e kampaña aki espektakular. Bo por gana un kushina di Kooyman nobo i hunto ku esei 50,000 Fun Miles. Kiko nos tur por hasi ku 50,000 Fun Miles? Pasobra ta hopi. E ta hopi. I e ganador por usa esaki na Kooyman pa kumpra su asesorionan i asina hasi e finishing touch riba e kushina, anto asina ta keda ègt na bo gusto. Mas nos por mira di e Fun Miles den e siguiente dianan aki nos dilanti pa e temporada di mama òf temporada di vakansinan? Nos tin hopi promoshon ku nos lo òf nos a launch kaba di e dia di mama. Mi ta konsehá tur persona bai riba nos Facebook òf riba nos website pa keda up to date pa e último notisianan. Awe nos ta super contento, bo mes sa un campaña pa Dia di Mama, dus gustosamente nos a partner e ora cu Ling and Sons y atrobe nos ta haciendo nos best y nos ta spera cu e ganador lo por cushina dushi y asina tambe por participa, tur hende yega haci uso di nan 75 florin of mas, cu un compra di 75 florin of mas, bo por participa y doet mee. I bo ta gana un kushina nobo nobo di Kooyman balorá na 3500 florin. Si bo si bo kier sa mas, pasa serka Kooyman òf wak nos katalòg unda ku bo por wak tur informashon di Kooyman. Gustosamente nos ta ei pa yuda bo, pero awor aki nos ta focus riba Ling and Sons ku su kampaña. Dus yega Ling and Sons, hasi tur boso kompras aki i hunto ku Fun Miles tambe tin premio na monton. Kiko bo por konta nos di e kitchen cabinet? E ta kompletamente Surti. Sí, bo bene bo ta wak ki tras nan ki rato, bo ta wak hay un kitchen cabinet balorá na 3500 florin, e ta bin completo, Michelin star, dus bin kushiná, haya tur bo konan den un solo kampaña. Dus nos tin esaki ke ta esunnan básiko, souiso bo por haya te ku mas karo, nos tin pa tur kartera, pero esaki bo ta bin completo ku su sink, ku su top, anto afuera ku su kookplaat, ke men kla, completo, kla pa kushiná, bo mes sa, barika ta bashí, kumsa kushiná nos kome. Oh mama! Ling and Sons Food Market ta regalá un kushina di Kooyman nobo nobo balorá na 3500 florin, 50,000 punto di Fun Miles i un Ling and Sons gift card balorá na 500 florin. Partisipá ku bo kompra di 75 florin òf mas. Pa mas informashon follow Ling and Sons riba Facebook òf Instagram. Shop i gana premionan ku Ling and Sons, e supermerkado mas grandi di Aruba.